Ilin he. Pini corona sang me-on den ta pi. Ha. Corona aphan bo ta pini ke. Corona aphan lo. Corona. Phlikep ma en. Phlikep. Lingkep pen phlikep. Non malom corona mate COVID-19 apor ahut monit atum kangchir pen tangka kachuri avarsai kavepin pen keduk det arat atum kamatha kesung thektik apor ahut, lapuson apor ahut inut banghini atum avarsai keme cho-endunsi corona amen pen sang keron bom ahut anam ke-endun. Nilip constituency keparlo Tarapung AP Sub LAMPS along corona asang akejoi pen keron nangji adim ilin along tangka sika phli endet lapen card asang ta akejoi pen keron nangji adim ilin along tangka anam sika phli ke-endet ajok Tarapung arat sang kecho-endun arat atum ning kangsamse chepaklang. Labangso asang non corona amen pen keron pon bom adim lake Nilip LAMPS AP Sub Tarapung Kamsing Kro ahem along achatai along lo. Ahok monit atum non apor ahut kangchir pen dokta kedonang lapen epok kachepangkrang move pen kithi thuji lapen pui hin anat le langdam seta keso ke-un-e pen ta donang. Nelitum inglong Tarapung arat atum non apor ahut lockdown curfew kedo pen ajok thoi le sunji seta nelitum apor ateng pen hem nangcheletong un-e, nelitum inglong arat atum akesung kachechak nang thektik apor si chetong nanglo. Lapuson apor ahut haladak arong arat atum avarsai keme cho-endunsi anam pen seta chonamdun nangkoklo puta pherangke aphan birta nangpale. Laso alam apot kethe keding atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum nang-ingsai pinangji pusi Tarapung arat ning kepung chepaklang. Lapen lason aron re pen keklem atum aphan LAMPS along arpu kedo atum aphan arpu pen pasunvek nangji pusi rong arat pen choningri pon. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Oi. Oi, inglong ke. Ke. Throknerkep. Throknerkep. Isi kini ne kengkoi belo. La corona, penap abang corona sang lo. Penap corona sang lo. Penap abang card abang longde. Card abang longde lo. Longde lo. Mona na puding puding. Kamsing Kro pulo. Kali. Ya. Ada nang keron bom tu si. Keron bom tu. Kamsing nang si dam la. Sika phli lo. Ilin he. Pini corona sang me-on den ta pi. Ha. Corona aphan bo ta pini ke. Corona aphan lo. Corona sang ta poisa en lo.